TYF ni block committee ni president madam no. Tei tabuk haino hai norokni bwskango kok narwknani bagwi ang koinai. Chini block committee ni working president borom gwnang Rupu Kumar Debbarma no. Or tong sare. Sok bwla bodo. Ayang sai bwla. Puilano tini rihasing bisingni bising thokjak Baklai baiya. Hathai kwthang pandani aswk tongma ba sabhapati takama ang khulumbai yapharo. Tei oro joto ani sini okra dui bazar phainai, phalnai painai okra rokno sai jonai khulumma tei ani bai kusani sak chalaino sai jonai khakchangma hambai tei oro phaima kaisa chini sate samsung rai ni prarthi chini sabrangno ang khulumma yapharo. O dang soro joto aswkjak. Ek, Tipra Motha active member, district ni, central, block, TYF, YTF, bwskang aswkjak chini joto. Block ni primary committee, VC ni chairman, tei member rokno sayung joraini khakchangma hambai tei khulumma yaphai ang kisa kok sanai. Chwng tini tangwi Patra hatio luku thum panda khaina nangkha. Abo no jotono saimano, saimano chwng norokni kaisa muitu khaina kaisa ma khaio. Muitu khaina khaina karon khe phainai 16 tarik chini Tripura o Bidhan Sabha election, a bisingo chini Ramchandraganj kaisa khopjak. A khopjago chini Bubagrani samung ba Bubagrani daini rohorjak. Chini dophani samung tangnai, chini sabrangno Ramchandraganj o candidate rohorkha. Rohormani chini Kampala tabuk Ramchandraganj joto 42,000 voter ni Kampala chwng sabrangno kwbang tai Tripura ni ST bisa sini bisingo kwbang khe joto jila highest vote difference chini rwi Bubagrano chini oro hwnkhe party no bai se chini Tripura chwng thik khlai rwi. Tangwi naidi phainai thangnai naithani 2021 o Ramchandraghat ADC 28 seat ni bisingo chini sub Suben Debbarma highest vote bai 13,500 ni vote bai difference ba highest jinijak. Aphuru chini Ramchandraghat block committee chini 15 ba 16 jona. Tei kunu committee kwrwi. Tini Ramchandraghat Central Committee ni borok tongo, District Committee ni YTF, TYF, Tipra Motha. Amtwi age block committee o YTF, TYF, Tipra Motha. Tei booth committee, primary committee, TYF, YTF, tei tamo VC ni chairman member joto se tongo. Hinkhe chwng aphuru 13,500 vote bai IPFT no bai BJP jot no harwi mano jai. Tini chini Ramchandraghat o joto se committee tongo. Chwng tini 20,000 above difference o jitina thani target nai tongo. Tangwi 20,000 difference o target manna uansukya. Chwng oro 13,000 something bai chini Suresh Chandra chini hwnma pore Bubagra chwngno tamo rikha, EM swnam rikha chini Sir Suresh Jotin Sport. Amtwi haino chini Bidhan Sabha Rajya Sabha ni amtwi chini amtwi no develop khainai. Oro bisingo block chairman bo chini bisingo samung khainai 3.3 kai chini Ramchandraghat no chwng kaham khe tisai mano. Tini army sir thumani ya halaya kare pale ya buni man. Tuan se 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 tuan na BJP IPFT ya kare ko mamo sir ka bini mala ye pro buai ya ro ni na pai ko. Habo pai kam pai ko sir je kongni ko. Apo ni lang ko goya muni. Norok khnajakbai mwnwi ADC best dolno mela kamio, sarwi maiteo, IPFT BJP yakarwi 22 million ni 75 vote phaijak. Aro ang niji thangkha, guri phaikha, aboni yagulo chwng bini borok Manik Saha nai phai thangphase, waisa phone phaijak ba. Bo jagani, kotor bini mai sero kwrwini IPFT BJP thangkhe. Tin family 15 vote phaina hwnwi. Chwng aro tabukno sabsomoi thangwi phai, joni phai phai. Tabuk waisa, somodro protocol. First ni borok se sa tongkha, tini borok somodro ni mano sa, 20 family 70 vote phaina hwnwi BJP IPFT yakarwi. Hingkai, naising sentamo, Ramchandra Ghat recording sengno. Norok nai khe Ramchandra Ghat, 2 tarikh o record khainai sara Tripura o highest vote difference ni oi. Chwng sabo sajak. Dorkar nangkhe khorai phaikhe, thumwi kotor ni phainai nangkhe, aboni simi, chini takhuk baksa bai hinwi, aboni simi, baksa hani khe, chwng tini chwng ang bai phai nang bai, harpek simi kali ne, sampai kali chini bok kok dibo. Norok borok baksa, wai wai hini khaine. Bosu, hingkai, chini 2 tarikh sa sopekha, 2 tarikh sa sopekha, chwng je nangmani, 150 bosor kari hina, khna khe ese tamo, chini last rally tongo, phung motor hinai, Baijalbari hati hote, Poddobil bazar hati jora, bimoni ekta o, ang tele tabote dokhok jong, joto phaikhe, Baijal hati o, aro hote himwi chwng, last ni khana chaite jora saimanya, chwng, bar khe himwi, Poddobil o, chini misil khainai. Chwng bisingo thwngwi hai khe rinai, Bolero, abo bade phano, borok thangwi thangwi hingke ekta chwng borok se thangwi, tei tala bai tongnai rok bai khe thangwi thangwi. Hingke chwng tei kunu manai kwrwi, chwng tini nai kunu sana ya, different highest vote se chwng tabuk uansukya de. Chini manai kunu tongwi thika, abono norok request, tei kaisa last fight, last fight tamo hi, bwkha sa bujiya. Last fight. Last fight no bubagra tei last fight wngna di. Bharat ni Songbidan onusare 25 bochor ontor jekunu Bidhan Sabha Lok Sabha wngkha kaisa simana ari se change khaio. Chwng tini je 20, 60 crore 20 ta tangwi Tiprasa ni vision bwsai mano. Abo 2001 Lok Ganana onusare Tripura hasteo chwng 33% tongo. Tei kungni dophani borok 67. A onusare chwng tini 20 ta jaga bwsai tongo. 2026 o tongnai, 2021 ni Lok Gananani tabuk bo Tripura sorkar Tripura o koi lakh borok wngkha, corona kalo borok bo rimani tabuk bo prokash khaiya. Tangwi prokash khaiya? Ayang phatarni borok phaimani hwnwi chwng khe 20% wngkha jinai abo bwsa khai rikha. Borok khe bwswknai 80%. 50 lakh ba 60 lakh borok wngkha. Onusare tamo Bidhan Sabha seat bai mano MLA soro. 60 ni 80 wngkha khe, Tiprasa 20 ta 20 ta tongnai. Kungni dopha bai 80 ta o 60 ta thangnai. Chwng tini 60 ta o 20 ta se Tripura hasteo kwbangma jaga khlai thangnai. O dopha sa bojak tongwi. Khna khna 2021 o chini Waring Kotarni o kaisa borok puraio kuhi borok bupha bai bazar khaina thangmani romphre somphre khaijago. Tini chwng usuna sakro biso jesemo chini Biswajit Debbarma fireman direct duty bai bwrwi nogo phaima se bai ni kai buthar butharjago, proman se tongo video footage. Abo se chwng bichar bai ang le. 2026 ni bwrwi ta bichar ma mano Bangla. Aboni swkangni bubagra o Tiprasa no mwthangnani bagwi Greater Tipraland ni hinwi bini last fight andolon khai tongo. Borok bini Kolkatani plane phaiwi se o dophani bagwi 500 koti 600 koti swbai mankha. Chwng nwng ang jotono bubagrani last fight o kaisa bo vote rimaya, kaisa vote rimaya. 2021 Tripura, Greater Tipraland, Tipraland mano pore chwng kwbangma jani hamjakmani IPFT phano khaidi, Tipra Motha phano khaidi, NCP phano khaidi, CPM phano khaidi, BJP phano khaidi. Jesa phano khaidi, Tipraland, Tipraland mano pore khe, nini dophani borokno chief minister wngnai, nini dophani borokno chief minister wngnai, nini dophano joto kisu officer borok tongnai. Aboni bagwi se bubagra tini last fight 2023 ni. Tini chini Tiprasa dophano kobogwi tongo. Chwng o swngcharni bagwi sacrifice khai tong borok, phung bwkha kaham. Tamoni hwnkhe bo tini amchaio chini kaisa lukuthum mana tongmani bubagra. Bini headquarter ni samani problem ni chini oro phaimani lekha. Chini samani elaka phai phone khlai. Chwng rang jora bai sacrifice khaiwi. Bubagrani kok khnawi. Koilampur ni bung bung sumaro. Dhonsabari bai bai khaiwi. Koilampur bung bung sumani tumi rikha. Amtrai chwng bubagrani kok khnago, bubagrani sao chwng amai khainai. Amtrai khe chini sao loge loge sao bubagra kok khai tongkha. Ang nini Ramchandra Nagar o jini mani nini to khai pura jini nani bo khai tongkha. Abo phano BJP ni se khe bo salsa Ramchandra Nagar o botoli Musulman khainai hinwi chini sao kok rijak. Chwng abo nini khe ma tongnai, phainai. Montri sabha kothomani pore, chwng khe second Botoli amchaio kaisa BJP se khainai. Norok no kobo, phainai suro phaio, o takhuk song, bukhuk song, o jaga ta nasi se, kebo kwrwi phaio, Tipra Motha rok Ramchandra kebo kwrwi, 1000 o kaisa rok tong phano ta phano. CPM ba IPFT hazar o. Tong simi tamo ijabo kaisa maikang no. Jotono mai phajai ka maikang bai bai phano. Ang khe haino kaisa kaisa sisi abo nango. Tei kaisa chwng bono sacrifice kha. Kaisa class o ang bo khai khai. 20 jon student bisingo 21 jon bujiya le. Baksa dui tinta khai nango, baksa no advice bujai tongo. Chwng khe tamo tabuk bubagrani koimung bai joto baksa ek bar baksa dui bar dui rwkha. Abo phano je kisa le koi rok khai ongko man phano khai ma ma khaiya. Borok bubagrani koimung hamjakno hamjago, hamjakma je borok bong de kisa de bagwi bumni bagwi khai. Abo mano mano koinai, phainai suro phaio, bo maising sini jotono tubui. Chwng jani jani mani mano, suriwi. Mano chwng ma sai, o dopha yok sinani. O dophani ha thum manani. Nini chwng abono, ang bo sori o tubui. Chini, Tipra, Saita Bidhan Sabha bisingo, 24 Ramchandra Ghat. Kaisa laibuma wngna thang tongo. Abo chwng tei bisi din kwrwikha. 2 tarikh o 12 ni swkang no nuknai, aswk kok sanai no, haino hai, ogra chakrwma phungo, tei ani sak chwrabai hai phungo, sai tongo hamjakma yapharwi, ani kok rok phaikha, Bubagra ayuk loktwi, Sir Ranjit ayuk loktwi, Tipra Motha YTF PFI ayuk loktwi, Greater Tipraland, dakti mansitwi, o dopharok, o jwngjalni lo mansitwi. Belai belai no hambai chini pharma nangkukmani kok sai tongmani bagwi, chwngno nangmani kok kwtal tongmani bagwi. Tabuk paithakgo chini oro kok narwknai 12, o, 24 ram. Oi, oi, Animesh, Animesh, Animesh. Chini candidate Borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. O microphone no twi hari yang ho ko stand no. Puilano tinini pandani twiphangno ani khulumma yapharo, tai dangso o achugwi tongnai joto rangchakni borom gwnang ojamarokno ani khulumma yapharo, tai tini o hati panda o phainai joto takhuk bukhuk songno ani kha kaham tai paiphlaiya hamjakma yapharwi ang kok komno sanai. tai kaisa chini hati panda tongkho, borok nasinglaijak. Aboni bagwi ang kisa kok kwcharwi no ani kokno mwthaknai. Kok wngkha takhurok bukhurok, chwng o hani bwsa hinjagwi tongnairok ba Tiprasa dopha hinjak tongnairok, chwng tabuk bo jagao bwchaui tong, chwng jotono sio. Chwng jotono sai mano, chwng khakhlap bui samani tongo, mo chini ha, mo chini ha, achaima ha. Sara 1300 bosor, 184 jona raja rajotto khai thangkha. Bini laibuma tongo, bini kothoma tongo. O kothoma laibumarok twrwk twrwk khai hujaknani lamao thangwi tongo. Thanai 72 bosoro chwng Bharat borsho o 1949 o jogdan khaimani yagulo kwbangma rajnotik dol, kwchak, kuphur, koromo joto rajnotik dolono chwng thangkha, borok bai thwngjakha, khakjakha, bakjakha, nasle laikha, khoroksa tai khoroksano kwthai malaya khlai rijakha. Result tamo makha? Result tamo? Ha kwmakha. Borok chwng kwbang tongmani kisakha. Administration power tongmani yakhani yogwi thangkha. Chini political power tongmani, rajnitik je khomota, abo kwmakha. Economics je power tongmani, orthonoitik je khomota tongmani, mobo pai thangkha. Omtwi kheno laibuma twrwk twrwk khai sal thangma hai khai chini mo. Tabuk bo chini laibuma o hao bwchaui kok sai tongkho. Agulio thangkha khai chini nuyungma rajbari no nukha khai kwbangma agini chini bura buri chwk okra chakra rok thangkhai muktwi kwlai. Tamni bagwi kwlai? O laibuma hujaknani wngwi tongkha. O laibuma tonglakha. Chwng khakla bui. Mo chini ha hinwi sanai o Tiprasarok komornani lamao himwi tongo. Aboni bagwino bubagra jokhon kwbangma lukuthum pandao thangwi jokhon bwchaui moncho bwchaui naikhlaiwi chini bororokno, chini Tiprasarokno, Tiprajwkrokno kwchak palini chamathwi bai rignai kanai pagori sorwi naikhlai naiphuru nukha kai, hani bwsarokno naikhlai nukha kai, o laibumarokni kokrokno muitu mankhai bubagrani muktwi thop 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 kai hao kwlaio. O sikango bubagra saboni bagwi muktwi kwlai langkha. Nini ani chini talikhani kwpal hamyano nugwi ba dino muktwi kwlai langkha. Aboni bagwino bubagra sao, oroi poroi wngwi chwng tamo mansinai, wngkha ble, 72 bosor chwng thwngjakha ble, phaisidi, thansa ma wnglaisinai. Laibumano ma mwthangnai, o dophano ma mwthangnai hinwi bubagra sao. Chini Ramchandra Ghatni kwbangma laibuma tongo. O laibumarokno bo chwng muitu ma khanai, muitu ma khunai. Dosoroth Dev o Ramchandra Ghatno wngkho. Chini borok jokhon pudiri kanwi hot chai tongo, a jora o pudiri kanwi Tiprasarokno lekha kwrwng khainani bagwi bo Jono Sikha Andolon sei 1945 sono suru khalaimani, chengmani. 300 school sonnok bera riwi, wani bera riwi bo phwrwngnani chaitokkha, phubo phwrwngkha. Omtwi kheno chwngno twrwk twrwk khai bo phwrwng langkha ble. Bini kwbangma laibuma tongo. Tabuk bo Ramchandra Ghato sara Tripura o bwchaui kok sai tongkho. Omono bo chwng muitu ma khonai. Hoito bini bol rajnoitik siddhanto wngwi mano. Kebo kebo bono tentai mano. Abo ya, bini kahamni kokno bo chwng muitu ma khlainai. Tinini salo bini kokno bo muitu ma khlainai. Ang muitu khlaio, ang bono salute do. Omtwi hai kheno chwng jokhon dopha bai dopha swkakjagwi tongo, ha sekjagwi tongo, sei 1967 sono Tripura Upojati Jubo Somiti hinwi kaisa jatiyotabadi andolon suru wngkha Tripura o. Chengphru chini Dosoroth Dev bo tongmani hinwi khanao. Se Upojati Jubo Somiti Tiprasarokno thansa khlaiwi phatar hani borok happaimano, lamchai tei happaimano mwthakdi, borokno tikhlai rohordi hinwi choba khlaimani bisingtwi sal kolokma choba khlaiwi borok bo chini dophani bagwi tubui phaikha bwle, kwmai thangmano tubui rikha. Srimoti Indira Gandhi bai nungjagwi kok salaiwi Bharatni Songbidhano kono songsodhon kwrwi Sixth Schedule songsodhon khlaiwi chini Tripura o khonjorwi rikha. Omono tabuk ADC hinjago. O ADC no twi no chwng tabuk Tipraland, Greater Tipraland sanlaiwi tongo. Motwi hai kaino silaini chobani bo laibuma tongo chini o Ramchandra Ghato. Se kaka Ononto, borok bo ha dophano hamjagwi, thampu yongkha warjagwi, borok bo choba khlaikha. India government bai borok bo agreement khlaiwi chini reduce wng thangmani, komwi thangmani Bidhan Sabha ni seat chukti khai kaitham tubui phaikha. Tini tin salo borokno bo muitu khainani nango, jara chini kaham ha dophani bagwi uansuknai, samung tangnai, borokno bo jesa phano khai tongthun, borokno chwng muitu ma khlainai. Omtwi hai kaino NC Debbarma. Ang jokhon Umakanta hostel o pori tongo, bo All India Radio ni Agartala station ni director, bo chwngno thangwi naio, norok bahai kai tong. Taklai kisu din nage bo thwiya songni sikang ang bono nainani hinwi thangwi tongmani jora chini sodorni Mohanpurni Tola Bagano sogwi kheno ang phone mankha, bini langma chokha hinwi. Hospital ni hoite kwthwi twlangwi ani paithak khulumung. Tamni bagwi bobo o dopha hani bagwi samung tanglakha, bono bo ang salute khlaio. Omtwi hai kaino o Ramchandra Ghatni ha kwtharo Kumari Modoti Rupasri ni bo kereng kothoma tongo. Borok bo titun prothani birudde lorai khlaiwi, choba khlaiwi, bongni thwi oro ha-o khiklai langkha. Tabukbo chwng borokno proti bosor bisi brum brum dup satrai sogwi chwng khulum laijao. Tamni bobo chini dophani bagwi, kahamni bagwi borokbo choba khlai thangkha. Ani laibuma norok jotono sio. 22 bosor ani sikla jibon ang ha dophani bagwi sacrifice khai rikha. Jail chakha 3 bosor 4 mas 16 din. Sei 1800 bwswk Khristabde o bo Tripura ni jail wngmani raj amalo. Laibumani o swijak, ang hai kebo hajoti tongya kho. Bichar din bondi ang hai kebo tongya kho hwnwi je dino ang jail ni yogo, babu ano naharnani thango. A dino sai rohoro, nwng 3 bosor 4 mas 16 din chini jail o tongkha. Ranjit babu, nwng ahai hajoti bichar din bondi Tripura ni laibuma o tabuk jora jail wngma o kebo tongya kho hwnwi. Tamni bagwi o hano ang bo hamjago. O dophani bagwi ani bo mukti klaimani tongo. Omo simiya, ang jokhon Bangladesh romjagwi phaio, ani bwsa cherai kabui phaio class 8 o, ani bihik khoroknwi borok. Kosto khaiwi ani bwsa nije private phwrwngwi buino o class 2, 3 rokno ani bihik norok sakai tabuk norokno kothoma ma sao, plastic ni balti rok school o thangwi bibhinno ongko o khaiwi phalwi 5 bosor tongmani yagulo borok phirogwi phaio. Omtwi khai ani life sacrifice khaikha o dopha o hani bagwi. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng ha dophani bagwi kwbangma chini sacrifice tongo. Kwbangma ojamarok, sei Drao Kumar Reang, Samacharan Tripura, Rabindra Debbarma songni kok. Omorokno chwng pogwi maya, pokna ta thani, mo chini laibuma, chini kothoma. Ang sanani naima khai mo se, chwng kwbangma somoyo development ni kok salaikha, hamari ni kok salaio. Chini borok tamo san, thanai 70 bosoro nok khungsa sano, khitai nok sano, kebo wngya khe bwsano chakri kaisa ridi sano, burichik bura khe bata sano, kebo khe pun wak sano, kebo khe khwtwng rirok sanjao. Aboni bisi chwng kunu saimaya. Kintu chini amchai o office adalot tubnani, road map khlainani, o kekno kebo uansukya. Aboni yagulono ang oro bubagra bai, ang oro bwchanani kok tongmaya. Bubagra se ano rohoro, thani nwng aro bwchai di. Bini kaman no ang mani, ang salute khaino phaio. Phaimani yagulo ang uansukha, o Ramchandra Ghat no khobwi kisu kisu chini o amchai tangwi development wngya. Karon oro office adalot wngya khe kichu wngla. Ang uansukha, Khowai, Poddobil, Kalyanpur block ma swbainai se. Swbaiwi tinta block ma khlainai. Chwng tai duita block kwtal Tiprasa amchaio ma achai rinai. Tinta block wngkha kai kaisa SDM office phainai. SDM office phaikha hingkha kai oro hamari phainai, oro court phainai, kachari phainai, jotto kisu phaibainai. Omo khlaikha kai chini amchai wngkonai. Sudu omo simiya. Chwng tei Khowai no segwi nai manliya. Aguli no tei sek manliya chwng. Chwng kwtal Aguli ma slam sinai. Aboni bagwino chini bubagrani emang, chini jottoni emang. Ang o Ramchandra Ghato candidate wngmani yagulo uansukha. Bubagrani o uansukmani kaisinini bisingo kaisa chini o Ramchandra Ghat. Omono khobwi o hatai kotor Boromura no phung hai khe kai siyari lok lok silong ni hai khe kwlai tongo. Naithothok buphang waphang bai khobjak. Aro jodi chwng sodor bai Khowai no mili riwi chwng jodi oro kaisa mini hill town khalai mankha kai, aro petrol pump bo achuk sinai, aro residential English medium school bo kholok sinai, polytechnic institute bo kholok sinai, aro office bo set up khlai sinai, aro nini market separate supermarket rok achuk riwi chwng jodi kaisa chini borokno ajinani lama khai ri mankha kai, ani o amchaini Ramchandra Ghat ni kwbangma sikla rok aro ajinani lama naituk manani, bwrwi rok ajinani lama naitugwi manani. Omo se chini emang tongnani nangani, omono naharwi chwng samung khaina nangani. Aboni bagwino takhurok bukhurok, norok jodi kha phurjak kha kai, norok jodi hamjak kha kai, phainai 16 tarigo norok bubagrano kwplai khainani bagwi, bubagrano phan rinani bagwi 1500 markha vote rwui bubagrano kwplai khaidi. Ang Ranjit Debbarmano kwplai ta khainani nangya. Bubagrano se chwng phan rina nangnai. Ang bini seng kwrak simi se, bo sakai ang samung tangnai simi se. Aboni bagwi chwng uansugwi samung ma tangnai. Oroi poroi wngnai tai jora kwrwi kha. Oroi poroi wngwi bo lab kwrwi. Uansugwi naidi, 72 bosorni result chwng tamo wngkha. Ramchandra Ghato pach jona prarthi tongo. Ang Tipra Mothani, tei kaisa ani mungtwi Ranjit Debbarma, bo CPM ni, IPFT ni Prashanto Debbarma, tei khoroknwi nirdol prarthi tongo. BJP, IPFT oro alliance, IPFT no oro prarthi rikha. Kintu chwng nukjakha, IPFT no prarthi rimani yagulo bo BJP rok oro kaisa nirdol prarthi rikha, sabo Sanjeev Debbarma jahaj markha. Abo wngkha o Sanjeev Debbarma wngkha buphani mung sarakjak. Mung nangwi bwsa manmani ahai. Ni buphani mung tamo ang khe saimaya. Buske bui khe jotono sio. Kamini borok khe jotono sio, bono mung mangwi bwsa mamani hinwi. O Sanjeev Debbarma khe tabuk amtwi wngwi tongkha. Joto kisu nirdol, bini symbol bo jahaj markha, poddo bubar ya. Ahai phano bo BJP ni flag kaio, BJP ni o dress kormono chumui beraio, BJP neta bo guru. Wansa kok bai khe bono kungta pula hino. Tai kaisa tongo. Aboni mung khai tamsu kamu Sahajit Debbarma. Bo khai riska mankha, riska. Abo khai chini kamini bwrwi randi sundur phurjagwi bwsa masa tubui phaimani hai. Sundur phurjak phuru bwsa agini bwsai bai tongmani bwsai thwi thangkha hingkha kai tei bwsa masa wngkha kai abo tai kaisa chwla bai sundur phurjak phuru kai logi twi phaimani. Bo khai bupha bai jai khaijakya. Bo khai bupha bai jai khaijakya. Bono bo dagari ri rohoka, tabuk khai jai khaijakya. Ta khai nogo achugwi tongo. Omo rokno wngkha BJP Tiprasa rokno bangnani bagwi rang riwi tabuk chukli riwi amtwi swlamwi tongo. Thasing kasa mati o char gari rang twlangwi bagna thangmani aro ri lukurok bai kiphilwi rohorjak kha. Miya simnani Binod Debbarma BJP ni prathi, bini bwta checking khaijagwi 8 lakh rang manjak kha. 8 lakh. Nong oro bo rang bangnani phaiya nai. Naisomwi tongdi. Abono kaisa kok tongo, Kokborok bai. Kuchuk watwi phang hama jora se bolong mandar sa phaikho. O bolongni mandar wngkha mo sinina nangani. Omo simiya. Chini Prashanto Babu ang bai jail tongjak Khowai o 2018 o. Vote dikha norok. Joto kisu no khaikha. Tarpore tamo wngkha. Prashanto Babu no norok nukha. Bini chosma nasigwi naidi. Woodland ni chosma. Juta nasigwi naidi Woodland ni. Bo tabuk o Khowai ni juta kai maliya. Tungjago. Khowai ni juta kakhai tungjago bo. Bini bihik bo lipstick phulmani tabuk khe kwchak. Bwsai Delhi o thangkhai twi phaio. Ar oro Tiprasa rok kai, oro Tiprasa rok kai tabuk baisa khwchwi phatijak. Nasigwi nai. Sutorang norok nukkhana, o sikang Sonarai kami Hindustani poribaro ang thango. Twi kwrwi, twi ma nwngya. Sir, chwngno twi simi phano bebosta khai ridi. Current tongo, voltage kom, machine choliya, twi phaiya. Omtwi rok. Lamani kok ang saliya. Ei oilo poristiti. BJP ni kok khai to sai lab kwrwi kha. Je Patal Kwina, Bangladeshi go back, chini ha, chini sason hinai, se Biplab Deb no Bangladeshi mukhyamantri hinai, tabuk a Biplab Deb no se thangwi khum twijak. Tamo hinwi rwchapkha, "Dil diya hai, jaan bhi denge." O Biplab Deb ni bagwi se bo jaan risina pho. Ek kaijak jak bwsaini bagwi jaan rina hinkhe alada kok. Takhai Biplab Deb ni si bagwi se jaan risina pho bo. Patal Kwina no borok bo meeting khai thangkha na kwbangma. Ang je bo bai malaimani simi, nukmani simi, Patal Kwina no ang khwchwi rong phuma nukjakho. Aboni bagwi kok bo sujakliya na. Bwrwi se wngkha. Taklai vote paikha kai, vote paimani pore boni tongnani jaga tonglak, bo patalo ma haba nang. Sutorang, chwng wansugwi dophani bagwi ma wansuk lainai. Takhurok bukhurok, chini bororok sannani rwngya, wansukna rwngya. Omtwi kheno chwng komornani lamao thangkha. Tiprasarok baniya khaio. Tabuk se kisa misa komang. Tabuk jara kisu aguli tongnairok, kisa high heel kanairok, bob cutting khanai rajaknairok dugan ni khai tamo food festival. Aro tamo wak mosdeng, tok sokjak, awang bangwi phalbai khe salnai hinkhe hisab khailai bwswk lab wngkha 1500. Khe paikha bebsa ses. Abo wngkha Tiprasa bebsa. Tangwi Tiprasa chakri maya phuji rogo. O chwla rokno sunani thangkhe tamo? Jotono thik tongo, bini size to, lokmani, tokmani jotono thik tongo. O kosom kosom tattoo silijak abo medical o tikiya. Ordek khai tablet chai buja ha khai thangkhai bo bai khe wngsina ba. Ha? Sui maya. Tabo ADC o 1200 chakri twlangano police. 1200, bwrwi rok 400, chwla rok 800 sikla chakri badare. Bwrwi rok khai mannai ang abo sure sai mano. Karon borok a tablet chaya. Chini Tiprasa sikla koijon chakri mano o ADC o. A guja thonjak, tablet chawi, a tattoo sijak, abo to medical tikiya bole. Bai khe mana ba. Olo khai phai saphinai, "Sir, ani bwsa aswk chwla naithok kusu kotor tang chakri maya sa police." Kebe bwsala je tablet chai tongmani, o kosom kosom tattoo sil tongma khe bo sai maya. A kisa kosom kosom silma bo da maya. Abo wngkha khai phainai. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok chwng sanmani tongo. Ang tei kaisa kok sawino paisinai. Chini borok tamo ba buragirok sanja hwnkha khaino kaisa aroti khlaio. Tini bo ang oro Jagannath Bari kaisa habwi phaikha. Aro chini borok tamo sanba. Tamo hinwi rwchapba buragirok. Agini to kok wanjwi mang se gang. Turagaro bolo soki gohor name aroti. Emon bhagyo kobe hobo Brindabone jabo, Brindabone pushpo tule naire sokire gohor name aroti hinwi rwchapba. Abo khe wansa rok rwchabwi phwrwng kwlangmani. Ar Tiprasa khe tam hinwi rwchapkha, Turagore bolo soki gohor name aroti, emon baigon kobe hobo Brindabone jabo hinwi rwchapkha. Hinkhe o baigoni jaga baigon hinkhe ba phantok no mansinai ble, borok baigo bo phirok sina se bini. Ha? Bo bo phantok no mansinai ble, abono Tiprasa rok tabuk a dirgo bosor o sanna ringyani bagwino tabuk o komornani lamao himwi tongo. Theplok pang tongmani, Chalita sora wngkha, pekni sori tongmani, twisa harpek tongmani, pekni sora wngkha, twisa rangchak tongmani, suna sori wngkha, o Jiten Chudhurini nok thalik twisa tongma se kola sora wnglangkha. Omtwi kheno chini bororok, chini laibumarok komornani nai tongkha. Takhurok bukhurok ani kok tai rok liya, ta kaisa chini hati soba tongo. Mwswk sawino, ahaino ahai bubagrani kobokma thansa o jotono no norok tubui phaidi. Phainai 16 tarigo bubagrano phalnani bagwi andro somakha vote dubui bubagrano kwplai khaidi, Tiprasarokno kwplai khaidi, chini dophano mwthangnani samungo norok jotono phaibaidi. Mwswk saino bubagra ayuk lokthun, Tiprasa ayuk lokthun, jotono khulumbaikha, hambai. Chini sir no belai belai no hambai, nangkukmani kok sama bagwi. Tangkai phaidi, chini bubagra ringma bai, chini bubagra no logi rina bagwi. Asuk re, asuk re de. Sotro buta tongo, o sotro buta rok bubagra ni logi tongo, rina bagwi, ang logi tongo, ang tuna bagwi, chini sir no, ang tuna bagwi ang kohogo. Babu chabai khude, panda paya ho. Mai bai baksa paya ho. Chini training program tongo, chini 500 poribar, chini Tipra Motha. Do, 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 khe tatar khaide, ang khana nang aro nasing tonglaikha. Rupo, ang nasing tongkha ble. Chini sawa paya ko. Bwsari de. Thikno tongkha ble kok samani. Ni khlai de naikha, khna khna ble. Amtwi ade bisi borok. Hale, hale, hale. Hale, hale. Hale, hale. Hale. Jotono bwthak begere, bwthak begere slogan kaisa rinani. Abono khorok khibdi. Bono khorok khibdi. Slogan rok rina nang, nang slogan mane. Buru ga songno. Ha? Hari yang hari, yang hari, yang hari. Jotono borok khaiphuru ang slogan ni bono norok jotono khorang yachakna bagwi jotono koijao do. Are yang te phai, yang phai, yang phai, tebo. Bwswk poribar ni bwswk? Ano kagoj kaisa ridi. Soi poribar 17 voter. Acha. Sir? No. Ha? Canada. Tongtho, tongtho namba. Soi poribar. Jomono romoi. Hari, hari. Hari, habde. Morom de mo. Yakni kheram. No slogan gari, no slogan gari. Ai, roto, ai, roto. Ai, roto, ai, roto. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Tipra Motha ki! Hade. Belai kheno chwng tongthogo. Tini chini Pagla hatio chwng kaisa lukuthum panda ba hati panda khlaikha. O hati pandao bubagrano kha phurjagwi soi poribarni 17 voter BJP tai IPFT yakarwi dopha hano chobao manjunani hinwi phan rinani hinwi borok join khlai phaikha. Aboni bagwi chwng bono kha kaham bai yachak sogo. Bubagrani wngwi chwng borokno kha kaham yapharo. Tamni hwnkhe ha dopha ni chobani bagwi bubagra jotononi phan no sankha. Aboni bagwino chini takhuk kaham chongrok, bukhuk kaham chongrok bubagrani o khorangno manjuwi borok oro join khlai phaikha. Aboni bagwi thinango chini choba teibo phan kwrak wngnai, teibo phan mannai bubagra. Hwnkhe ang kha khlaio, omtwi kheno sal brum brum tini phungni simi joining chwng lagator khlai tongo. Omoni pore bo teibo kwbangma thaio tabukbo join khlainani chwng thangnai thangwi tongo. Hwnkhe ang kha khlaio, omtwi kheno o amchaio chini Ramchandra Ghat chwng kaisa laibuma swinani thang tongo. Ang kha khlaio, 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo chini o Ramchandra Ghat kaisa laibuma swlamani hinwi. Acha sir, chwng to bumai baksa tongwi tabuk sal brum brum no phaio je tongnai rok, je karjagwi tongnai rok. Haiphano tei bisi to kwrwi khna, haiphano tangwi je tongnai rokno kobogwi tongo. Karon chini ha dophano mwthangnani khe chini jotonino phan nango. Aboni bagwi sao borok hoito bujimani ba bubai phemlokjagwi tongkhana. Aboni bagwino jara lama koroi tongnaino bubagrano chwngno sao. Chwng bini warriors wngwi chwng borokno kobogo. Phaidi chwng kwbangma jora 72 bosor chwng thokokjakha, khwijakha. Tabule bubagra bwchakha, soyong ha bubagra bwchakha. O jora chwng kebo lama korowi tongwi maya, bubagrano se logi rina nango mwthangjaknani bagwi. Aboni bagwino chwng kobogo, phaidi norok joto lama koroyawi jotono phainani bagwi chwng kobok kha ta. Sir, teisa obo hai koktwma oimung manwi tongo, kami kami thangwi kubuni norokno kwrwng bodolrok norokno kebengnai party rok obo hai rang rok rijago hinwi khnamani abo bwswk jora kubui? Obo kubui thaisingo no chwng khobor mankha, Kasamati o chair gari thangwi BJP ni batainai mane nirdol wngwi Sanjeev Debbarma ni group aro thangwi rang bangna thangmani, kintu lukurok borokno kasuwi borokno kiphilwi rohorkha. Ebong miya tini potrikao phaikha, miya simnani je prathi Binod Debbarma ni bwta bo rang tubui phaiphuru 8 lokho taka police rok bai romjakkha. Khe tabuk nirbachon ni video to kunu rang, hwnkhe bo kunu proman no phunukmale 8 lokho taka borok mankha. Hwnkhe omtwi kheno tabuk Tiprasano oroi poroi khlainani bagwi rang bai painani bagwi tabuk chaitogwi tongo. Kintu chini Ramchandra Ghat belai kheno siyan, oroni lukurok, aboni bagwi chwng husiar wngwi tongkha. Sir, tei kaisa kok obo hai kwbangma tongo chwng lukurokno jodi omo hai khe rang berokjagwi tongkha hwnkhe obo hai je paijaknai rokno eba rang naharnai rokno obo hai kwbangma baksa ba soman kwrwi wngkha. Oborokno nwng bobo hai kok rok kwchangma? Ang borokno sabo, chwng chini talikha hamnani bagwi, chini kwpal hamnani bagwi, chini hano mwthangnani bagwi, chini dophano mwthangnani bagwi borok buini phemolokma bai rang nahayawi bubagrano logi rikheno kaham wngnai hinwi ang kha khlai. Hambai.